¿Estás seguro que está y quedando que le bien? arreglamos Sí, una yo lavadora a la también, jefa. ¿sabes, verdad? Bueno, Sí, sí, vamos a sí. quitar todas estas chingaderas, la tapadera Matemáticas. y todo el agitador. Hay que quitar todas esas piezas para quitar ese famoso agitador, echarlo para afuera. Ahí te explico cómo lo quites. Échale chingazos, tú puedes. Y la pieza que se fregó es la que te muestro enseguida. Esa mera es la que se barrió y por eso ya no giraba ni lavaba correctamente la lavadora. Pone nuevo, mi rey, y listo. Vámonos, Ricky. Lo que sigue. Y por último, lava todo machine bien perrón y inspecciona esa pieza que también puede fallar, también puede barrerse. Chécala, no se te olvide.